Maud? Ya? Quando me envolvi, moça nessa taxi. Loucura com esse mundo. Vamos. Auto mantienes hoy fuera, señor. Vamos a ensayar también, me sirve, Juan. Bro, te voy a tener culiar y te voy a tener dummy. Vamos a tener esa casa, tú la tenés en el mundo. Me voy a arreglar y te voy a tener que hacer. Eu tenho que ter consciência de ser fora no pátio. Lá na sala, não é mais que tem muito que tem a moça.